Sathana udanile uthi xuvumile mawa indoda iyo halala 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 mawa indoda iyo halala. How's it? How's it? Hey. Anyana zabuka hapa special. Yo. Hey, hayi time. Ubona idate izindoni o? Si20 ndo. Ndibonile kwethini. Apha ngibuka special. Apha ndenza paper shopping. Yabona mosabanye badla ukwenza window shopping. Ndenza paper shopping. Ngifuna ukwenza sokwe kuba hey, qhubeka xa ndisibona isidwedwe apha ndibonile ntuka 295. Yini time? Usatsho ngeprices time ngexesha. Alibali notywala bunyuka idonga ngoku. Ile ka box utywala bunuka idonga nyani pa ka box. Ile nto bendikomba ndifuna uthetha nawe nyani. Uyabona kunto ebalulekileyo ndifuna ukuthetha nawe. Ibalekile le nto ingamandla into bangaba into siyenze isibhadlalana. Ndifuna unyana mna aphume ngekeyiki nento abehlekiswa lelizwe. Uyabona mntanami? How about man? Sumyeke lo unyaka. Sijonge lo yabona luzayo ndizawusave kwa esaqala nje ndiyasave esathini uyabona bomntanamba yonke indoda ndinika yonke indoda kasi yayo etywaleni ndifuna banqile abantu banqile bazituwele pha bazichame bahlale endaweni ezimanzi ndifuna ibe chaos nje ndifuna ibe ngumgidi wehlabathi yo yabona basinoyijonga ndivumele nje wena ba uye kulo nyaka zayo man lo unyaka wena ndibonile namba amanyanga kangavume nosathana okwake ndihleli phezu kwami okizi ngapha nangapha ndiyabe ndiyaphelwa yimisebenzi ndiyathini ndiyazama ezifeneni ziyayiqhutha imfene imali zayo andiyazi nyana man. How about sijonge luzayo unyaka? Never time. Soze uyibone time. Lo mali yakho yakulonyaka uzayo. Hayi time uthatha unyuse time. Kaloku wawuzithi intoni ngoku mntanami uba ndiyithathe ndiyise butywala kunyaka zayo enza kuthatha nokunyuse. Aloku mamela bo into azenziwe lihlobo ucinga ngalo wena. Into iyaplanwa. Laa nto kuthiwa i-business plan. Mna ke kandiyenze ngoku kuba bengenaphazamiseka elamfene zam le nto kumntu nomamakho uphela ngulo welenikayo umane ebonakala engabonakali. Mari uyabona kulo nyaka zayo phela nowuphela ndiyasave uqala nje konyaka ndiyasave nyana ndiyakucela nyana themba mntu hlangi singothole thina sozoyiswe into eyi-1 kanye ufuna ndikubepha ehlathini sibe sihlekwa ngompehla apha hayi kwethithithika satangutalile ota iyo halala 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 yo into Ubona lasifundisa into eyi-1 uba mandithembele itye kunomuntu. awuthole Lakhetha ithembele itye. Ndiyakubona wena. awuqaqanga Ndiyahamba time mama. Kunyaka kwanqola 50 zami. Ndiyakubona nje wena usela unyaka wonke. Hayi ndiyahamba time mama. Anzuma ngale nto yakho. Ndiziqokelelele imali ngokwami. Ndiyahamba time uthanda ungathandi. Hayi ndiyabona ba akho mntu apha. Zibhrukwe zodwa ezidibene nehempe. mawa mamela nyana xa umamela utatakho phofu ke eyi undifuzile kwekho nam zandifune ukuthole kutata zandifune nam ndaziqokelelela kwekho hayi nguhlangisa nyani ndikade ndingakuthembi ihlo uthi ziqokelelele hayi mandibizothole mos ngoku jonga awunayo imali esidwedwe lo mzuzu ndiyazi uba ndibizothole apha siyazi uba sithathe ibhotile usigcinisephi ngulilapha kuwe nyana ndihlala ngendoda soze never soze uyifumane imali ususitya imali ohlobo okutya imali emfeni unyaka wonke apha yasela uyavuka yasela uyavuka uyasela hayi kudala isile kumalume imali kanci uhleli phaa uyayiqhuba yonke into yam kakuhle lanja yo ayingomntu wamosothole yo le tiketi namasiko hayi mawawa ungakulinga unditatshe uthi mna bendingekho kakuphothekaleke uzichamela phaa wenza into ze-snacks udlala ibhola nabantwana apha namakhwenkwe urobha abantu ucela i-fight-bob koma yi-friend ungakulinga ayizomfundiso zam zezalotanci wakho ndithe nca kudala laa nto leya sesi ngimazi endala laa nto ngunopeyintana laa tanci wakho
andijonga ayiphinde ngena apha kwam and lo msebenzi wena wenza lapha kulo danci wakho so suthatha okwakho nifokofe nekulo danci wakho nalo mbeleko bencima zakusurprise ngembeleko tyini thixo le nto ichamayo indala uzawusurprise ngulo danci wakho ngendawo tyini ayenzi namasiko ayikenzelwa nembeleko laa nto leya ihamba iqokisela abantu apha sekelusa abantu sis mani sis uyandicaphukisa mani ngondiplana kakuhle apha ndizayithini into apha hayi mani Ngifanele waswabula. Yonke into eqhutshwa mntana. Uyayazi phofu lo danci wakho bangaba ayingona lapha ekhaya ayingothole loo nto leyo sisisana nina loo nto leyo apha endlini ayingodanci laa nto into exholwa nje apha endleleni ihamba ifunga bonke othole ogagani ihamba ikopha iziduko zabantu ayingodanci loo nto iza kumosha uzawuenda kuba lizayizayi mntanam ndiyakuxelela uzugalele kum buyele kum andingendawo I do not enter any place apha kuwe enhliziyweni sis mkunkuma mani qonda ungithole nawe udanci wakho sis hamba Tani. ngombe isifuba apha ngawo Ubungathini hamba. ngombe isifuba Tani uzalenza konke imisebenzi. ndakumpela Hamba Tani. Kujima lo nyaka wonke mzakho. Tani. Mina ngajima lo nyaka wonke ohlobo. Athembisele ngeni uzawuthi athi kodwa kananto ngoku. Yahamba. Hayi ndihamba Tani. bona ke mawawa into siyiqonde yabona ngoku uzaba yindoda into endifuna undenzele yona mntanam xa uphuma phaa esuthwini uzawuqatywa ndim ukuyala oku uzawuyela uyekobhele aba basoko beyalo ndincila nje ndayalwa ngumntu othi hayi yabona mna sandarobha sandareyipa umntu akayithetha kodwa umntu uncila ndincila nje ndayalwa ngabantu abancilileyo nabantu abenza izinto ezingalunganga uzawuyalwa ndim uziyeke lo tanci wakho uthembele ngabo yijale enkunkuma isuke eminyakeni leya etrongweni yoluka ngoku leyo inoba ikusiya nge-2 years ngoku lo tanci wakho ume ngaye wena uzawuqatywa ndim ibhotolo ndikuyale ngokwam wenze yonke into eyenziwa ndim mna ndimsulwa ndiyindilo sikathixo zandenza nix nini zandarobha mntu zandadlwengulaa mntu zange ngulo undiqabulela undenza mandisele utywala kodwa ndangena esuthi mngasele and ungabi natriki boy nasesikolweni ugqibezela isifundo zakhe elaa hlobo usenza ngalo ndiyakuthanda upasile kulo nyaka uzakwenza ugrade 12 ngokuyindoda ungathi uyindoda sozibethwe ngenye indoda indoda iyabethwa ndiyakuxelela ke mntanam ndiyakuyala ke boy yabona ndiqale ngoku misingqondo ungavi yonke into uthethwa ngobantu apha lindela kum kanye kulo mfo uzabe kuphethe ya uthule qha kulaa danci wakho uzabona xa wena usithi ndifuna utatam ufuna uthole ya boy ungaya ke esithomeni zakho so uyile ekliniki kona ohlabinathi hayi leyo ke into hayi ke good boy hamba ntwana akusa yini uthixo yelwa ngabantu abangayenziyo sonke abantu bovuselwa apha umntu usecaweni kanti unyana unemali uzawuvuselwa ngani ngoma qetshwe ndim iyenzele loo ndiyenzayo sele utywala olu afane kuyo fondini heyi hayi into ziyatshintsha yazi dagqibela uyabona ngela xesha uyakhumbula mosibandisa umawawa ndimsile ke ndimfakile izo Fondini. hayi zinto Indoda enkulu. hayi indoda enkulu Hayi. ndimsile mamela ke sitax ndiyamsa phaa ndimse phana nyanke ehlathini mostina soluka thini nobe yi-215 babahlulelana phaa kulaa 250 mamela ndiya njengesiqhelo ndisapha qha ndizincedile ngento eyi-1 ndiyandithini ona stax ndithi kule ncibi no man khabe uqhuba umntana khandibuze eziprice and heyi amanyange odla ngibanam kodwa Nawe ne? khandibuze eprice ndithi
noqhuba bethe umntana ndilinda umntana kukhona umuntu endimthumileyo ngoku uzawuza ngoku silapha e-Red House uzayizisa imali kakuqhuba nomsebenzi singamisa abantu apha nebhaki yabantu hawa qhuba nyana awafuma wawuba indoda mamela ke uyafika ke ngoku lo mthitha undinika le mali umntu makayitsale ndomnika ke ngoku ndinika ingcibi ke ngoku i-500 acinga uba noko kudala ngoko yakhumbula kudala ngoko nemivuyo ne hayi yo ndinemincili kwakho mamela ke ngoku ndomnika i-500 ndiqomba inokuza ubulela uba ngabathi noko 2025 500 mhlawumbi tyini ti mamela uthini uncibi uthi kushoti 1.4 ndamxelela ndathi unxilile unxile wopha uziva unxile ndathi hayi ndathi libuyisele ke ndathi libuyisele ndathi nosalibuyisele ka makalibuyisele tyini mna ingcibi ndayibhatala uyancancazela kaloku uzalibuyisela njani so wathini ndithi andiyazi kaloku libuyisele because soze ndibhatala 1.4 ubani tyini ti akanambulele wakhethe eswabu ndakom yawuswabula phaa uhambe andingeni ndawo akanambulele funa uthi utywala ndizabuthenga ntoni uyabona uba imincili nale uma wawo sizamba musa because asinamgidi and asigideli ibandla komntu uzasigidela uyayibona laa nto yabongazabi kwinto zabantu ke hayi fo ndindenza shona ndagqitha kuqhuma nje ndiyangena endlini ndiyayazi uba ngaba kusilwe ngolwesithathu ndiyaya ngomgqibelo kuyasetyenzwa phela zange ungena isociety sasingena iisociety zantoni fondini wena uthi imali apha undibuzi ngesociety siyasela apha thina xa ndiseswa ndithini ngoku isociety ke ngathi isociety kodwa buzabe uyolusa fondini hayi andiyolusa aloku mna bendiqombi noba ingcibi mhlawumbi inyukile mhlawumbi xa bendisenza amatshamba ndinika i-500 kuba isenze kodwa umsebenzi ke uwenzela umsebenzi ukwazi uyiqatha lenciba ne ndiyichathile so yona kuthenga ikhesi ebhotile phana ke lesizayibangayo na 1.4 ishekle le yancibi hayi kaloku liye ndisezayiqokelela leya phake uthixo sobona sabona futhi uthixo namanyango othole banam wena cha ke ngifuna siyijonge mani laa ntwana simane siya ngokwethu phaa ngaxesha beyilani uyisa phana ngayicula ibiyilani buya kwanto zakuma hayi ayindoda ngayivumile hayi yaziyeke ezo yayeka nodlala nebhola etheni khandiyalile ke ndifuna uyibona ngoku ime no my friend uyabona ihlobo endiyiyale ngalo ndithe uyabona phaa kamabaso udla ngokukhwela phezu kwetafile phaa ndathi yabona apha endlini ungakulingi uyenze apha endlini ukuvimba kwantoni na wena ukuvimba ukutheni mani ndikuxela ngengxaki kanena unawo nomntana wena unguzenza uyenye ituwa nje alungumariya lokuthi umba uze umntana ngumoya oyingcwele ndakayacela abantala epho buzawatyo awubipointoka ntona yam nendikufake bezifeneni nawe kodwa umanintsi laa mali inyukile and kudisemba abantu amadoda ayagoduka sawutheni ngoDisemba lo amadoda ayagoduka ngoku uyabona uba itshansa kunozuma zonke ezaventi ko ndiyagoduka mna qala yamala thando zabantu ngafika setendalo uthixo yayi uyeke nalokho leyo kodwa wepo yekofiyekile lelo ndiyamazi hayi fondini ndiyamazi zundise phana mntanam zakusa jonga phalate imali 16 kodwa phalate nesi sawuthenga nje noba ibhotile ibhotile esidwethe siyokhopha mawapha ulapha e-Red House yazi lapha e-Red House mntanam nakulanda wemfene kodwa imfuzile laa ntwana nakulanda wemfene kodwa hayi uzawuya kaloku aloku nandisebhizinesi ndigxothe nophenje wena uzoma ikoneni wena nandiqhobe nje noba ziyi-2 uzawusuquba 2 kaloku ndithi zinintsi nje zifolile uzawudumisa imfene wena ezikhoyo ezi-available nendipha kuba umbona lofuna laa bhotile yakhe elayes nomxhelo wabhotile elayes ndalifuna fethu